Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Para mabuligan nga makaunhan an mga kag-anak nga namatayan hin mga anak tungod hiton Bagyo Yolanda, usa nga Garden of Remembrance iton ginhimo hiton usa nga Koreano nga pastor ha San Jose Central School. Inin simbolo gihapon hin paghinumdom han iba pa nga kabataan ha kalibutan nga namatay tungod hiton iba-iba nga trahedya. Nagpapatrol, Melanie Bingo. Hasta yana, dara-dara la gihapon ni Teacher Jeline an sakit tungod han kawara han iya puto nga anak tungod han Bagyo Yolanda. Kindergarten pupil hi Guyvan ha San Jose Central School, kun diin gihapon nagmamaestra an iya nanay. Just when we left the house, the water came rushing in. I was holding Guide Guide in my arms and tried to keep him. Then I heard him say, "Mama," and then he was gone from me. Usa an anak ni Teacher Jeline han sobra 100 ka mga estudyante ha mao nga eskwelahan nga namatay tungod han super bagyo. Sanglit para hinumduman hira sugad man mabuligan an mga kag-anak nga makarecover, usa nga Koreano nga pastor an naghimo hin Garden of Remembrance. How can I comfort the parents who lost their children? But I recognized I couldn't comfort them. Comfort from only God, only Jesus Christ, only Holy Spirit. He can comfort us. Tulo nga dagko nga bato an nakabutang ngadto. Ha usa may nakasurat nga an karuyag sidngon, mensahe hin gugma. Ha usa naman in may pahinungod ha mga bata nga biktima han Bagyo Yolanda ha iba-iba nga dapit. Ngan ha usa nga bato nakasurat an ngaran ni Jesus, komo amo la an makakabulig agod matambalan an sakit nga gindurot han nag-agi nga trahedya. The words carved here, it will also be carved in our hearts that we will never forget. Ha mao nga garden, pwede bumisita an mga kag-anak agod maghalad hin pag-ampo. Ginlalauman nga magigin dako ini nga bulig ha ira agod hinay-hinay nga makarawat an natabo ngan makadasig man gihapon ha igkasi mga kag-anak nga naagi hin sugad nga kahimtang. Makuri hin duro, siyempre, waray iba nga makakaintindi ha aton kundi an igkasi para sa aton nga parent nga nawad-an hin anak. Pero an aton la usa nga paglaom nga mabubutang ha aton kasingkasing is God is still in control of everything. Komo paghatag hin inspirasyon, ginkantahan an mga kag-anak han mga Koreano nga bisita. Nagkanta liwat in taga-Samar nga grupo. Savior, He can move the mountains. Jesus, shine the light up, let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Sa kanya mo mahahanap ang hinahanap mo. Ba't may bakante sa puso? Kasi para yan kay Kristo. Sa kanya, ikaw ay makokontento. Hindi ka kulang sa kanya, ikaw ay kumpleto, kumpleto. Mahal na mahal ka niya. Di ka nag-iisa. Huwag kang mag-alala. An mao nga Garden of Remembrance in ginhimo liwat para hinumduman diri la an mga bata nga namatay han Yolanda, kundi an iba pa nga kabataan ha kalibutan nga namatay tungod hin iba-iba la nga trahedya. Parehas na la han mga estudyante nga naupod han kalunod hin usa nga barko ha South Korea, tulo ka bulan na an nakakalabay. Komo simbolo han pakiusa, nagsul-ot hin yellow ribbons an mga kag-anak nga nagtambong han mao nga aktibidad kanina. Melanie Binco, ABS-CBN News. Tacloban, Leyte, Samar ngan bug-os nga Sinirangan Visayas, para iton aton pag-uswag kutob iton sunod nga semana. Dinhi la gihapon ha TV Patrol Tacloban. Mas bendisyonan ngan proteksyonan pa kunta han Diyos an Sinirangan.